exclusive pompano pa Luntha Television. Ine ndi Bridget Mwanunga. Lero ndakubweretserani mkulu wa bungwe lija la SIDED. Mbuyomu tinacheza nawo koma pano tawayita naso chifukwa zambiri zikuchitika mdziko muno. Tufuna kuti inu ndi ine tisatsalire mbuyo. Amenewa ndi Sylvester Namiwa. Muli bwanji Namiwa? Ndili bwino, muli bwanji Mayi Manoka? Iyayi tili bwino kuchokera mwina nthawi yomwe tinachezaso pano kufikira lero. Chilipo china chake chomwe mungati chasintha. Tiyambire pamenewo. Sindikukhulupirira kuti chilipo chimene ndingane kuti chasintha. Ya mwina mutandifunsafunso mwina tiyambire pamenepo. Chabwino mwakhala mukupitirira kupanga accuse akuluakulu ena aboma kuti akudyera masuku amalawi. Mwina poyambirira penipeni muli ndi umboni chifukwa posachedwa paso munachititsanso msonkhano wa atolankhani pomwe mumadzudzula nduna yoona zamalo kuti yayi afotokoze bwino kuti chuma chomwe chikuoneka kuti ali nacho pano achipeza kuti. Muli ndi umboni? Mwina tiyambe kunena kuti mukapita gawo 12 la malamulo a dziko lino limafotokoza kunena kuti mphamvu zolamulira aini ake ndi amalawi amene akutionera pano. Amalawi aja amakavota aja, amalawi amene amalipira msonkho aja, ndi adindo anthu ngati makhansala, phungu komanso president. Timango abwereka mphamvu zija. Ndi zimene zimachitika zona kuti timabweretsa mphamvu zija pamodzi. Mmene tinachitira pa 16 September 2025 paja tidasankha Professor Arthur Peter Mutharika kuti azitilamulira. Ndi sanabwere okha, anabwera ndi wachiwiri wawo Dr. Jane Asa. Ndipo popeza kuti ntchito ndi yayikulu sakanakwanisa kumagwira ntchito okha. Ndi anaona kuti ndikhazikitse nduna, adasankha nduna. Ndi timafuna tiyambe pamenepo kuti aliyense amene anapanga chiganizo chona kuti ndifuna ndikhale kansala, wina kupanga chiganizo kuti ndifuna ndikhale MP, wina kupanga chiganizo kuti akhale president, kapena nkuvomera atasankhidwa kuti akhale nduna ndikukalumbira. Ndikumapita ku Capitol Hill kumagwisa ntchito ndalama za misonkho yathu imene timasonkha inu ndine. Fa tikagula mchere, tikagula sopo, tikagula chilichonse imene tikagula pamakhala msonkho. Ndi ndalama zija a Felix Tambulasi kwemwe alaye kucha ku Song House amazika pamodzi. Akazika pamodzi nyumba ya malamulo imakhala pansi ndikugawagawa ndalama zija. Aliyense amene anafunsira ntchito kumagwira ntchito ngati wa polisi, wa chipatala, kandi DC, kandi kulanze, ameneyo akugundwa ntchito wa amalawi. Fatima mulipira. Akamapanga zinthu zake kwenika zipanga poyera. Chifukwa pa 14 June 1993 tidasankha ulamulo wa democracy. Ndi democracy imasindika transparency and accountability. Kusonyeza kuti munthu amene safuna kupingidwa kumafunsidwa mafunso, ameneyo asayerekeze kukhala mu public office, asakhale mu office imene amalipidwa ndalama zagulu, asamayendere gamulo yolembedwa MG, asamapite ku Capitol Hill, asapite ku district council, asapite ku state council. Tiyambire pamenepo. 2 pali kapezedwe ka ndalama mdziko. 1 ngati dziko lathuli anthu ambiri sali pa formal employment. Anthu ambiri ntchito zawo zongozilemba, ambiri ndi alimi. Ndiye tikuziwa zimene zimachitika ulimi. Umayeneka upite ku munda ukalime mbewu zako ugulise. Ndiye kugulisa kuja pamakhala umboni onena kuti amwanoka analima sabola anakagulisa kwa dimake akupasani cheke, kapena ngasakupasani cheke apanga transfer. Kusonyeza kuti mmatha kuona kuti ngati amwanoka ati agule foni ya nyuwane, ngati amwanoka angakwanise kugula njinga ya moto, ndiye kuti analima sabola. Aliyense amatha kudziwa. 2 palanzathu ena amene mnachita mwayi munaphunzira muli pa ntchito. Ku ntchito amakulipirani. Ku ntchito kumakhala ngongole, timadziwa. Ndiye pali gulu lina limene machita business, timadziwa. Ndiye gulu la ife amene timadalira ndalama za anthu kuti tigwire ntchito yathu. Mabungwe mwese aboma timalemba proposal tindivutula kuti tithandizeni anthu anyama tithandiza. Kusonyeza kuti munthu atabwera kunena kuti timafuna tidziwe Namiwa kuti press briefing ya Zulo ndalama mnazitenga kudauza kuti awa tinapemphana tipasama kuti awana tipasama kuti zioneka. Imene amaitchwa kuti accountability. Ndiye chimene chavuta pampanje panopa mponena kuti kubwera kwa democracy anthu akumaluwa ndale ngati ku ntchito. Padakali pa ndale zathu sasanduka zaphindu kwambiri. Maiko ena kundale amapita munthu akatumikira dziko lake, wapeza ndalama zake, waenda waudziwa moyo, ndi amati ngatumikira anthu akwathu. Koma padakali panopa kumalawi kunoko ndale zasanduka njira yopezera ndalama fast.
chifukwa chani? Chifukwa chokuti amalawi ife amene timalipira msonkho fe mphamvu ndi zathu koma tili ndi vuto limodzi, timalekerera. Anthu chatikango asankha amakasanduka mabwana, ndiye malo moti bwana uja atitumikire amatipanga chipungu, amakhala akuba ndalama. Ndi akaba amathamanga kukagayira anthu ena aphokoso uku ndi uko, kugula kachimanga kukaperekapo cholinga cholinga anthu ngati ife tikayankhula azinthu tikupanga nsanje. Koma ndanena kale kuti mu democracy timene kupanga zinthu poyera. Kale kunali civics, zimene maphunzitsa kuti nzika izitani, amanena kuti nzika yabwino, there are 2 qualities or 3, 4 qualities of a good citizen. Kona for the sake of this discussion before ndikuuzeni ziwiri, amanena kuti nzika yabwino izilipira msonkho. 2, nzika yabwino izilemekeza malamulo. Ndiye munthu ukapanga zako zonse, ukapanga business ija, ukapeza phindu, pamayeneka kuti phindu lija utenge ndalama upite nawo ku MRA. Mwachisanzo nditakhala kuti lerolo ndakagula galimoto ya 800 million malawi kwacha. Pakuyeneka kuti ngati ndi nzika yabwino pakhale umboni ona kuti anamiwa agula galimoto ya 800 million kwacha. Zimene zikutanthauza kuti ndi kuti ku account kwanga ndali ndi 1 billion. Kwa account kwanga kuoneke kuti kwachoka 800 million kwasala 200 million. Koma ndalama ya 1 billion ngati ndayipeza pa business, ndikuyenera kuti mukapita ku Sonko House mukapeza Felix Tamblas akakuonese ni income tax. Kuti anamiwawa atapanga business yawo anali masabola ndi anagulisa sabola uja 2 billion. Pa 2 billion tachosapo income tax 30% kan 20%, ndalama yosala ili ku account kwawo ku Centenary Bank. Ndi ndalama izi ndiwo kuti agulire galimoto. Nchabwino. Pamene palibe vuto. Koma vuto limabwera sopano. Munthu ndi MP amusankha wakhala nduna ya zamalo, akupanga interview akuluza dziko kunena kuti ku nduna wanga ku nduna wa zamaloku kuli Katangale. Moti anthu ena aso kunduna ine ngati nduna ngatiso ndi Katangale. Ndikoma ndikuthokoza kuti mkulukuta moyo APM wandisankha ndikundibweresa uku ndithana ndi Katangale. Mu January menemo akuyankhula poyera. Olemekezeka chimwe chipungu anapanga ma zinthu zitatu zofunikira kwambiri zimene ameneka kupanga msogoleri. Atangobwera kumene kukhala nduna ya zamalo anapangisa press conference ku COI. Kumene kusanali oka anali iwowo nduna yofalisa nkhani anamalomba, kunala nduna chitezo cha ndziko apita mukhito, komanso nduna ya maboma ang'ono a BNP. Nkhani yake ndionena kuti DPP tangulowa kumene mboma panala anthu ena achibwana anayamba kupitiza zimene amapanga 2014 to 2019. Anayamba mukalanda malo anthu kumpeza munthu malo ife tabwera tikulamula ndife kumuchosa pamenepo. Anthu amadabwa kuti nthawi ya achakwera, nthawi ya Congress mdziko muno munali lawlessness. Alisa mapanga chimene akufuna. Now tasintha tinadana ndi zimene zija, abwera Professor Arthur Peter Mutharika msogolera amene amalawi amangonda kwambiri mulungusa mamukonda APM. Ndiye inunso mukutere. Ndiye iwo anapanga ngati anthu omvizindikira. Nthawi imeneja anapangisa msonkhano watu lankani akuluakulu tikupereka 14 days aliyesa amene otenga malo amwini wake atani abweze. Ife tinaombera mmanja kwa basi. Mama wake panali program pa Times amati kulinji ya live. Mamwe ayinandiyitana ine ndiye mwezi ukakhala nawo. Achipungu anali pamenepo wopangisa naleleya malekano. Achipunguwo ine I think ngati siwanda nsisa anali pamenepo. Anabwereza mawaja kunena kuti ntchito yanga yayikulu ku nduna wa zamalo nkunena kuti amalawi atikhulupirire chifukwa amalawi akudandira kuti kumene Katangale wamanga nthenje sanalekere pomwepo. Anapanganso interview mwezi omwewo ndi Brian Banda pa Times kunena kuti kuteroko anthu akamationa ku Minister of Lands angutiona tonse Katangale kupatikiza ide. Ndi ntchito yanga yoyamba ndikuona kuti anthu atikhulupirire. Ndi pano chavuta ndi chani? Sitifika kumeneko. Atabwereranso anapanga chiganizo kunena kuti tipange kauniuni. Ifa mu programu ine iliyo sikhani ya malo tikamayankhula manena kuti malawi muno tofunika tipange kauniuni wa malo. Kodi amwanoka malo muli nawo munapeza bwanji, mmagwisa ntchito yanji, zifukwa zimene munanenera kuti mukufuna malo andi zimene mukupangira tiende chifukwa chani. Pa Chingereza manena kuti land is the only fundamental natural resource that sustains life. Kuroko inu ndife kuti tidziwe kuti amalawi ndifa ndi chamapo achamaoneka ngati mbatatacha. That's what defines us as the people. Ndiye no ngati tingaluze malo sitingani kuti ndife anthu.
komano nkhani kuti malo athu ali manja mwa ndani. Most of the prime land mukakayangana mpeza kuti ali manja mwa athu ena pompana mungopita mu Devil Street mukapange audit mukapeza kuti pa nyumba 100 zilizo pa nyumba 10 zilizo semene zili mu Devil mucho nyumba 7 ndi za anthu ena maiko ena ali ku Belgium ena ali ku Australia ena ali ku France. Kuti mukapeze mmene mujamu nyumba yodya kuti yanzika mbadwa Malawi mulibe. Now mupite kulimbi mupite so timatina hape mphandu nawa kuti mmene mabwerera mwa chipungu mukuyankhula bwino komanso chinthu chandibwerera pambuyo pang'ono Professor Arthur Peter Mutharika akamayankhula ulendo wachiwiri akumanenesa kuti saikira kumbuyo munthu wasi wakatangale andanena kuti government is not a feast boma si phwando. Ndi zimakanga kuti tindi president amene akuyankhula zabwino zimene Malawi akuzifuna ndiko bwino nduna yachinyamata amene akuyankhula zomwezo nkuvomereza poyera kuti kunduna kuli katangale inu kumaombera mmanja ife ndipo naombera mmanja kwa basi because chimene ndimafuna ine kuti dziko ili liziyenda mosawerengera kuti amwana okamachokera kuti anameme machokera kuti ngati munthu ali nkuthekera kuti apeze malo mpaseni malo musapase malo ife kuti ndi mwenye kapena ndi chibwezi chanu ayi. Now 6 months down the line tisanafike 6 months nkhani ya national audit ija anayitepesa adasintha mawu iyaye chingoyamba koma tikapanga kauniuni ku area 3 ndi ku area 10 ku Lilongwe mmenemo sanatipase report kuti kodi anthu anja anapasa 14 days aja anachokadi nkhani yoti kauniuni ku area 3 ku area 10 sanachitike. Zimene tikumva ife nzolina kuti uku kwedero ku airport kulumba zokucha anthu agawana malo aboma kumeneko wina akumanga nyumba 30 in 2 months wamanga nyumba 14. Ndiye kuyamba kuifufuza nkhani ija mwamwayi munthu mmozi amene amachudo tinamuyimbira phone ano man Paulo Chisale ifisa tikunawo nditangotenga uthengawo nkwapasa pa Facebook Martin box anayimba phone iye anthu akundinamizira koma ine ndiko ndi plot imodzi nati we are getting somewhere anachulanso azinzawo akulu abomawo tinadaba kuti malo aboma anthu akudandaula ndi kuti nduna ndi akulu aboma tinachita chidwi tinatenga uthenga omwe uja unalembedwa pa cables na atumiziranso achipungu achipungu anandiyimbira foni iye tikumane tiye sana kumane bwanji tikulembereni kalata ndikalata chamunaiona ichi so mudziko limene kuli malamulo papeza kuti kabwera atambwali afuna malamulo azazemba njira yabwino kuti anthu aja kumane ndi ayinake dzikolo ndi ayinake ndinu ndine ndifanira kuti chabwino APM timu yake yomaliza akanakhala kuti anthu amene amuyandikira ali ndi chikondi kwa APM bweza kumuteteza koma ngati APM ali ndi serious enemies ndi anthu amene amakhulupirira kwambiri and easy APM ndinamuuza Your Excellency you are a very good leader amalawa mukukondani you are a statesman koma vuto ndonena kuti anthu amene makhulupirira ndi amene amapanga sabotage APM agenda kuti loko ngati APM legacy italephereke anthu ake ndi amene anoma ni Paulo Chisale achimwe chipungu list yotizionjezera awawa ndikuwachula ife kuti atuluka kale pa list ya nkhani ya ku ADL anthu alipo list tizionjezera and zimene tikupanga ife asidedi and zimene kupanga namewa pano ndikuteteza mbiri ya APM because afuna APM azachoke ngati olephera achakwera achoka ngati munthu olephera APM anali ndi mwayi analamula 2014 kuzafika 2019 kuzachoka 2020 kuzachoka ndi inali nthawi anapanga reflector anadziwa koma chimene anapanga njonena kuti anthu amadziwa kuti APM tikamvotera ndi kuti achisale abwerera APM tikamvotera achina chipungu abwerera ndi zimene anapanga APM amati alidere nkulinga utaenda naye sanafuna kuti angutengera za anthu ajaya anapasa anthu ajanso mwayi wachiwiri nawo anthu aja mmolomoti apange amalawi kuti mmanama ife ndi anthu abwino tinasinthika lero akupanga the very same things zimene amapanga zija zimene apangisa kuti anthu adane ndi APM ndifake ife tayima ndime pamene ndifake tayima pano pakuti we want to defend legacy ya APM because we know what APM is capable of doing we know APM is a patriot koma anthu awa ndiye lero ayamba kuoneka mmodzi atuluka awiri ndiyeno ndimanena kuti pamene anthu aboma amene mwasankha anthu ochepa ayamba kupanga ukaswiri ndikumafuna kuti azizemba malamulo azikakumana ndi anthu
accountability. Chabwino nthawi ija titachezanso munanena kuti APM ndi mtsogoleri wabwino koma anthu amene amuzungulira mukubwereza zimenezo. Ndikubwereza panopa andi ndatchula panopa anthu alipo akuzidziwa koma panopa amene aonekera poyera malinga ndi nkhani yaku ADL kumalo ifa achisala nachita kunena kuti zimene alemba kebozi AI andionjezera ine plot yanga ndi imodzi ndi nawuza kuti chabwino panopa tikupanga people power forum ndifuna mukaonekere mukanene chifukwa achisalewa ku constituency kawo ndibwena tisanafika kumeneko nene kuti achisalewa akuoneka kuti ndi munthu amene ali mphamvu kwambiri mdziko muno ndi wachitetezo wansukulu wa dziko lino kuchipani ndi director wa Chinyamata kenaka kuonjezera pamenepo ndi phungu kunchewu uku kuchoka pa uphunguwo chinakomena President Professor Arthur Peter Mutharika wasankha kwa pasanso mpando wofunikira kwambiri wachiwiri kwa nduna ya chitetezo maudindo 4 tikamaliza pano tiyamba kusakasaka anthu amene amaziwa za malamulo kuti atithandize kuti pamene pajapo mukuziona bwanji fanga tidziko tikuyang'anira zinthu zina kuti siku lake anthu azatizuzula kuti zoona inu munthawi iyi mwakakalekerere munthu mmodzi kwakhala ndi maudindo ochuluka chonchi tingoyerekeza kuti ku State House kuja atenge ku galimoto aziyendera ngati wachitetezo wa mtsogoleri wa dziko ndiye ku ndunako atenge galimoto aziyendera ngati wachiwiri wa nduna ku parliament tikuziwa kuti anapasa ngongole anandiwuzanso okha kuti anapasa ngongole pa 400 million okha anandiwuza ukunso kuchipaniku muziko muno tilimo anthu 23 million are we sure tikaunjike mphamvu chonchi kwa munthu mmodzi lero you not be surprised kuti plot imene anayipeza ku ADL anayipeza motani sakugwisa ntchito mphamvu zimene ali nazo ndi chinthu chimodzi chimene nakondwa nawo achisale ubwino wake kusi chimene masiyana achisale ndi anthu andali nawo ndoti iwo aja amayankhula kayankhani ndi yabwino kayandi kuti amayankhula ndipo ndi timayankhulana ndi anandiuza kuti musatitembere kalata ngati mwene mwapangira achipungu mudikire kaye muone list ku ADL kuti pali zotani ndiye taalembera azione Themba tifuna atipase ma disclosure tione kuti pamene pali ndani ndiye tikaona list iyo tionjezera pa adani a APM amene akumsokoneza APM alipo because munthu amene wamusankhidwa ndi APM amene akuyima kumakadana ndi Katangale amene ali pafupi akuyenera atenge chisanzo munthu amene amapanga Katangale ndi kuti ndi ndani wa APM afuna amuonengere zina la APM ndiye mukuona ngati kuti mwina mtsogoleri wa dziko sakuchedwa kupanga ziganizo zina mwina mafotokoza apa kunena kuti ena afuna kumuonongera dziko izi moti sakuona chifukwa chani mwina mukuona ngati akuchedwa kupanga ziganizo zina zofuna kukonza dzina funso labwino kwambiri kwa mafunsa munthu olakwika APM ali ndi uwanenerera wake chipani cha DPP chindi mneneri wawo ndiye funso limenelo musandifunse ine ndi wasidedi koma mukuteteza legacy ya APM exactly because we know APM singamuyankhulira koma mufuna kuteteza legacy yake ndithu anthu asayiononge anthu azamukumbukira kuti tinali ndi mtsogoleri APM amene mulungu anamukonda mulungu amamsunga mulungu amamuteteza komanso amakonda Amalawi amamukonda zidachitika kuti makhoti ndi anthu ena anapanga chiganizo koma Amalawi anena kuti APM timankonda anabwerera so izozo zinazo mufuse aneneri aka APM ayankha chabwino mwina mukufotokoza mwanunso zikuoneka kuti ndikulakwitsa kuti tinene kuti boma ilili lomwe Amalawi analikhulupirira likualephera Amalawi kwakwaniritsa zofuna zawo nkulakwa kuti padakali pano pa zimene zozo mukayankhula simukulakwisa chifukwa chonena kuti zinthu zimene anthu anadanira kwambiri ndi boma la Chakwera ndi zinthu zitatu ngati sizinayi chinthu choyambirira nchonena kuti moyo umalimba katundu anakwera mtengo lero moyo ukulimbabe mistake ina yachiwiri ndani wina wa APM ndi Minister of Finance Joseph Mwanamveka abweresa msonkho pena paliponse maleve pena paliponse ndalama imene Malawi akulandirayo ikumangothera kungolipira misonkho kuyesera kwauze kutere kuyesera akupanga makani samamva so kuonjezera pamoyo kuti ukulimba chimene anachosera MCP nkhani ndona kuti Katangalenso liwafikapo zimene tikunena kuti anthu alemera overnight the instant billionaire kuti muziwe kuti anthu awa anakonzekera kuti aononge mbiri ya APM ngati mukumbukira bwino tinangopanga umene chisankho ndinanena tinapangisa msonkhano wa tolankhani kunena kuti apereke masiku 30 kwa makosa na MCP acha kunena kuti amene akuza kuti anaba koma Yesu akuba kapena amene waba ali ndi remorse ndalama za Malawi abweze akanakhala kuti DPP samafuna kuti abenso zimene yakanazimva koma anakana chimene akanira afuna kuti iwo wanso abe akaba
asazayimbidwe milandu chifukwa lero mutali muone zimene INCP amene ali ndalama amanga zosekesa kwambiri tikuzowa kuti uyu amaba ndalama wina wake amayenda makampani mwasonkesa ndalama kwina wake anatenga 200 million kampani ya TE inake anamanga mlandu ati osokoza breach of peace. Are you sure uyu amayende mwakatolera ndalama m'maujeni? So zimene zakupanga dala afuna atipomboneze akanakhala kuti anthu a DPP they were sincere budget yoyambirira ija half of the money akanaitenga ndalama zimene zinali kale mu outstep zimene anatenga kale ya MCP. To prove that ifana ndikuwuzeni kuti ku NIF kunapita 400 billion Malawi kwacha ati akapereka ngongole nthawi amene anali atampitisa ku NIF amayenda pa ojani Nissan Note kumaliliro he owns mina nyumba mwina pa 300. Yes. So zina zokweka zimeze kuzitanisa zonse kuzibweresa ndalama kunali account ina yake kunalowa 48 billion Malawi kwacha mali muti mtu nyamange anangotenga na mamumuza na omwewa. We'll get to that. Anthu amita achula ndani kuti ulendo uno anthu aba koma movutikira ulendo uno sitilolanso because tinataya nthawi 5 years ndachakwera so makosa nawo satipusisa mukufuna kusatayiso nthawi ina ya sititaya nthawi sititaya temu inoyo these guys they will deliver not because they like it koma that's not their money. 1 2 no one forced them kuti apange they should accept their positions. Some of them they had to contest anachita chisango kuti akhale pampando ndiye apange zimene tikufuna ife. We will not allow them, we will not give them space kuna kuti asokoneze zikole because tikwaziwa kale anasokoneza. Ndifake ndinanena simana kuti some people amayikonda brand ya DPP and pena amayikonda brand ya IPM koma they were reluctant, they were hesitant kuti amvotera IPM because amazoti kavotera IPM wakuti azipanga zakuti wakuti azipanga zakuti ifanana kuti anthu amene anavota sana votereso DPP ngati chipano until linofanana ne pano mu chisungechi ngati sizisintha kanthawi aka DPP 2030 si winner. That's the end of them. Anthu anathana ndi MCP because MCP ja anthu anathana nayo basi panonso panopa ati ndi nthawi 2-3 months kuti they should fix things akatereso Malawi athana nawo nkhani yake ndonena kuti Amalawi azindikira kuti anthu andale Amalawiwo ifeyo Amalawi fokonda tima ovota fe tima akonda Amalawi koma iwo satikonda umbono wake ndi because nthawi yachitika apayi si nthawi ina kuti bwezi tikumadandaulaso pano bwezi pano timakamba zina titadusa. Chabwino mwina in your opinion is DPP performing better or worse? Pano pasafika lero as at now they are at par ndi MCP. Mfakine na kuti lero zikuvuta kusiyanisa kuti siku yake nayimbira a minister ina yake nafusa kuti chakwera wabwerera ku State House anazezemuka pana myo muyankula bado no because zimene anthu amadandaula munthu wa MCP exactly zimene kupanga pano pa makosa nawo so lero ndena panopa zimene zilili duzi ndimene chikuwawa kwambiri anthu amene amamuziwa APM kuti is a patriot APM is a statesman mitima ikuwawa kuti zona APM lero zikamuyika duzi ndichakwera no way, something has to be done. Different from the kuzi kuti ngati kuli chipani choti anthu amene ali sympathetic to DPP ambiri their cream to la cream. Ndinawuza a minister of information kuti pamene mwakhalapo kula anthu ena 17 mbuyo kwa DPP amene ali magaza blue, they can do that job much better than you 17 times. So ndifana ndikuze pamene ali nduna iliyonse mu DPP mucha tiyambe minister of finance pamene ali pacha kula anthu ena mu DPP kapena Malawi 17 they can do that ntchito much better. Minister of Homeland Security kula anthu ena 17 they can do that job much better. No one is indispensable. And china chimene timaononga dziko ndi chomwe chichi chomwe mu DPP muli kilimu no we should forget that we are Malawi. Nkhani ya zipani tizichula tikamapita ku chisankho tikangovota muja, let's forget about colors. Tizikatenga munthu according to competence and skills. Because timapeza kuti tazingwa tikusowa kuti kodi Minister of Finance akhala ndani wena chati tikuiwala kuti ndi population ya anthu 23 million. So at DPP panopa they have no choice. They have to do things better. Akufana ndisha kwera. Mwaso muna imba phone kuti kwa bwereratu kuti State House. Ndaje kufusa kuti kodi nafusa minister. Na imbira phone a minister kodi chakwera obwira ku State House ndiyana bwanja zimene zikuchitika tu ndi chimusizi kusiyana ndi nthawi yachani nthawi yachakwera. Ndiye kumene but no nemalizi but you cannot compare APM ndi chakwera. It is an insult
because munthu mwachita kungomuonera anthu mazo kuti apo pali usogoleri apo palibe usogoleri koma mukuti they are at par. no munafunsa kuti ma administration mukatero mundira kwira Administration. I mean, you cannot put Chakwera and APM at par. That would be an insult to APM, with due respect. In terms of the administration, zikuchitika pano pa zokanga kuti tafika pa equilibrium. They are at par at the proposition emoji yoncho. Koma APM is here because we know we are able to single out. Kuti akusokoneza ndi our my interest our ubuntu wakindawa ayamba kuonekera oka. Yeah. Ichabulo tikana tikunkhani yokhudzano Malawi Congress ngati chipani chachikulu chotsutsa tipunali sonsonkhano kumalembo uku aphungu ena anabwera poyera kunena kuti ayi ife tikufuna kuti Achakwera ayimeso ndine namosapsharira chifukwa zinali live pakanema zimenezi baba Stephen Malonda ananena kuti ayi Achakwera anali mtsogoleri wabwino koma amene anawalakwitsa ndi anthu wazungulira inu apa mukuti ayi APM ndi munthu wabwino koma amene akumulakwitsa ndi anthu amene akumuzungulira tinene kuti mwina atsogoleri athu amakanika kupanga ziganizo pawo amadikira kuti anthu ena amene azungulira awasokoneze funso limenelo ayankhenso asogoleriwo APM is a statesman. APM as a president akuyeneka kukhala accessible. Koma tili pomwepo za ku MCP ko. There is one brilliant lawyer. My namesake. Walembanso wafusa kuti Ayuba. Wafusa kuti kodi anthu amene anazungulira Achakwerawo. Achoka. Wafusa so yoncho. So ngani za MCP azikambirana cha nyake. Koma ndifuna ndikuuze ndina kuti ngati tinali dziko ndinaononga nthawi yake ndi imene we wasted 5 more years nifake lero tikuyima kuti makosana awa aganganya awa ati TPP awa will not allow them kuti atitengereso kumene kuchako because vuto ndona kuti timayang'anirira mupite mukayang'ane section 30 ya malamulo akula dziko lino imanena kuti every Malawian is entitled to development koma tikazipanga personalize Chakwera MCP DPP APM namiwa we lose focus timaona kuti Malawi wina aliyese is deserving nkhani za ndalezi zimakufuna zikutithandiza kunena kuti chifa ordinarily bwezi aliyesali president ordinarily bwezi tonse tili ma MP ordinarily bwezi tonse tili ma councillor koma practically it's not possible kuti tikaunjikani pamalo tikayambe kukonza pachi ndeti maasankha anthu achi this is why democracy atumacho representative democracy ndi anthu tikasankha za ndalezi tizisiya kaya because we are a country where we miss it kumalawi kunoko ndonena kuti president walumbira lero immediately time yamayamba kuganiza za temu ina this way ndonena kuti APM is better placed because sakufunika temu ina kusokoloko he has nothing to lose and he had nothing to lose and APM had nothing to lose and APM lero this is why samaba simukayirikizenda Achakwera it doesn't mean kuti ndifuna ndahama ndikagule girlfriend gani muntu ayi safunika ndahama kuna kama ngire nyumba chibwenzi ayi this is an opportunity kunena kuti we have to make sure kuti this government should deliver Malawians deserve better chabwino mwanena kale kuti mwina ndale tizisiya pambali tibwererabe kumanongonongo ngakhale munguithawa imene isi muithawa lero kumene ku MCP mwanena kale kuti manongonongo akuchitika tonse tikuziona iye mwanena kuti lawyer wina amene ali ndi dzina ngati la inu ukuso kumalembo kunachitika chonchi tinene kuti mwina mpungwe umenewu is too early because ku 2030 nkutali ndikambenso chinthu china ichi kuti padakale panopa amalawi adasintha kwambiri every election cycle amalawi amasintha chimene chikuvuta padakale panopa kuti zikulisa mayende ndonena kuti anthu amazinamiza kuti munthu ukaba ndalama zambiri umakhala mtsogoleri wabwino atengerepo phunziro ngati kuli boma loti linali kuba kwambiri ndala MCP analuza le ndalama ngati kunali boma loti limapanga corrupt aliyese ma media house kwawe pereka ndalama pena paliponse kwathu kuso kusivo sosete kupereka ndalama anali MCP koma no Malawians are better judges ife timangusiya Malawi koma ali kuti lero Chakwera so anthu andale aphunzire kuna kuti Malawi azindikira kunena kuti it's not about ndalama zakuba it's not about violence support zazitali it's about kupanga deliver amalawi akufuna chani amalawi akufuna chimupange zimenezo if you don't do that chisankho chimene chinachitika pa 16 September inali protest vote imene Malawians voted kuti we don't want MCP and Chakwera and they did exactly that now lero nzomvesa chisoni kuti munthu wanzeru zake azikabwereza nso zomwe zicha in under a year so akulu ndifuna ndikuuzeni chonde ino amene yepe mwana kusankhani nduna ma PS mandani musavutike kuba ndalama za misonkho za Malawi ndalama zo zigwire ntchito zikagwira ntchito anthu azakukondani ndalama zakuba anthu azizo ndalama zakuba and there is no empirical evidence kuti munthu kalemera ndalama zakuba ndi nzeru no way these are two different things so please concentrate save ngati mukuona ngati kuti simkatumikira Malawi
tulonde pasi maudindo malayi muno anthu 23 million APM pokupasani pata usikula kukuopani yayi koma ne kukupasani mwayi kuti muzipange proof noka usiru wanu ndiye nanu usiru wanu mwaupanga proof mwayamba kuonesera anthu kuti ndi anthu asaphunzitsika anthu osafuna kusintha ife tifuna titeteze legacy ya APM. Tikupitirira ndi program yathu ya lero ya Luntha Exclusive tikucheza ndi mmodzi momenyera ufulu wa Amalawi mdziko muno komanso mkulu wa bungwe lija la SEDED a Sylvester Namiwa. Si dzina la chilendo kwenikweni chifukwa ndi mmodzi amene pamati pena pake pakakhala sizikuyenda bwino amakangalika mwinanso ena zina amazidziwa kuchokera kwa iwo ndiye kumenyera ufulu wa Amalawi kumeneko. Anamiwa, pamene tikupitirira ndi program yathu ya lero ya Luntha Exclusive posachedwa apa kunali msonkhano wa nduna kapena kuti cabinet meeting yomwe mtsogoleri wathu wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anapempha the second vice president achihana kuti atsogolere zokambirana kumeneku koma tikudziwa kuti kupatula kuti tili ndi a second vice president tilinso ndi first vice president amene ali Dr. Jenny Ansah. Now reports indicate that Dr. Jenny Ansah sana itanidwe ngakhale ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko ku msonkhano umenewu. Inu ngati odziwa malamulo chifukwa ngati mumenyera ufulu wa anthu ndekuti mumadziwa kuti zinthu zimayenera kuti ziyende bwanji musaseke ndekuti malamulo mukuwatsatira bwino ndemanga yanu pa zimene zachitikazi ndiyotani. Naseka ifo tumanero odziwa malamulo odziwa malamulo ni maloya they are learned I'm not learned ifenso timapanga ndifake tina utenga umene utandipeza ndinafusa kunena kuti kodi ndi malamulo anje amene akugwiritsidwa ntchito pamenepo. Choyambirira pali chifukwa chokwanira chimene anthu amene amapanga constitution adanena kuti anthu tikamakavota tizivotera candidate ndi omusatira ake imakhala ngati peya kusonyeza kuti candidate ngati watanganidwa ndiye kuti uyu wina amene tinamvoterayi akayima pamene paja. With due respect ndinene kuti tinavotera anthu awiri Professor Arthur Peter Mutharika ndi achiwiri wawo Dr. Jenny Ansah. Kusonyeza kuti ngati President Professor Arthur Peter Mutharika atanganidwa apita kwina malinga ndi kufuna kwa Amalawi ameneka kukutuma Dr. Jenny Ansah akapange chair meeting yo akanzingeni inali electoral alliance ngano ndi pano anthu akulimba nabe kuti za alliances ndi malamulo zilipate mpaka kuzafika lero mu constitution yathu sindikupira kuti palipo pena pake it was pachizungu zimamveka it is a gentleman's agreement. Okay. Chinthu chinaso a credit which anyone cannot take away from APM because anthu ena amapanga grapuse kukhule ndikuolose ndikakutafune akananguza ngomudamiza kuti tiye ndipange campaign limodzi mmene anawina muja usakwanilisa ndete athokoze APM amakwanilisa mapangano koma izi zachitika zimenezi tikufusabe kuti agwisa ntchito lamulo lanji fa Amalawi yes sinayankhule ndipo tikupera kuti mlembi wa president ndi cabinet Dr. Justin Said atiyankha pali mafunso awiri kuti atiyankhe. One, kodi anagwisa ntchito mphamvu zanji zonena kuti akapange cabinet president ali Malawi momuno vice president ali Malawi momuno ndikukatenga second vice president amene pa ballot panali ndanagalero with due respect ino kiganzengeni chihana ndi maalemekeza timayankhulana timachezanso is a very good person koma the truth be told pa ballot panalibe koma that was a gentleman's agreement zimene akambirana iwo zimene ife kunalibe zimene tinazilemekeza andi ndauzenso iwowa ino kiganzengeni chihana Bright Nsaka George Chaponda Mwanamveka nduna zikulu zimene kunena kuti ziganizo zina mukamapanga zinthu kuti zikukukomerani siku lina muzayankha mafunso. Dziko lino lili ndi malamulo let the noble ones raise pertinent questions kuti with due respect your excellency we understand kuti mwatanganidwa koma the law demands the good thing is that Dr. George Chaponda is a lawyer DPP is indood mu cabinet imenya kuti maloya kandi angati kaya zinaza zifusa kuti aziuzana with your excellency balinga ndi malamulo apasititere. Chinthu chachiwiri Dr. Justin Said auze mtundu wa Malawi kuti kodi APM ndi Dr. Jenny Ansah anayambana chani. Inu mukuona ngati anayambana atiuze zimene pamene zafika hapa kuti pange pretend kuti anthu achasana yambane ndi tikunama atiuze chifukwa tinavota ndife
tina vota ndife ndani akali kuti there is a good reason pali chifukwa cha bwino kwambiri chimene anthu anachiona kuti anthu achizavotera awiri ndi anthu oyenda awiri ngati pavuta zili ngati banja lili ngati ukwati chabwino kwa kwathu kukatolika ukwati uja sanalengeze umakalembesa mukalembesa amalengeza katatu ndi amanena ngati pali cholesa mutitani mutiuze ndiye anthu amabwera kusavina pamene pacha ndiye zimene zachitika zona kuti ukwati uja unalembesedwa tinaonena ku BICC kuti Professor Arthur Peter Mutharika akukayima ndi Dr. Jane Asa anthu anadabwa anthu anazizimuka chabwino zimene atani asankhira and atafunsa kuti chifukwa chani masankha Jane Asa ananena kuti she is a woman of integrity kusonyeza kuti APM was not forced sindikupera kuti anakakamizidwa ndi munthu analeyase kuti atenge Dr. Jane Asa zifukwa zimene ananena anatiuzapo chifukwa chimodzi kuti ndi mayi wa integrity munthu osunga ulemu wake ndiye lero atiuze kuti ichi chachitika ndi chani apa ndiye ife amene tinasankha anthu aja mphamvu tinapasa tundife kumene kuja kunala chakwera tinacho sakwa chakwera tinasa musakwa chakwera kumene kuchako nkwayikako APM acha ndiye lero chifukwa limene kuchako asangotipangira ziganizo atiuze kunena ndiye ndikuauza Dr. Justin Saidi mutimasule mutiuze kuti anthu anayambana chani kuti zimene anayambanazo are we sure zosatheka kwakhazika pansi andi mziko muno tikuyankhula pano tili ndi atsogoleri ena opuma Dr. Bakiri Muluzi ku BCA Dr. Joyce Banda ku area 12 awachakwera wapuma kumabe kuthamanga tasiyekaye kumbali adakalira amenewa kodi simungabweresa anthu pamodzi chifukwa chonchonena kuti nchachikulu kuonena kuti sizingatheke kuti Dr. Bakiri Muluzi Dr. Joyce Banda ndi former president alimo muno simungayitana anthuwa nkhani njayikulu ndithu kuti sangapa chifukwa zimene zachitika apa zono ukwati uja tavina taulembesa alengeza wamangidwa tavina tasupa pamene pali 2 weeks tikumuona wathu chobwerako there has to be an explanation we're supposed to be told that's democracy so mina nkhani ziwiri zimene zizi mukamaliza mutenge phone maafusi Dr. Justin Saidi maafusi kuti andamiwa akuti unali ukwati tinalulutira ukwati tinasupa ndenga tichavuta tifuna tuuzidwe chavutacho ndenga titovutacho chili chosavuta chafika ponena kuti is that grave enough kunena kuti anthu asangakhale pansi because kunja kusizi kuoneka bwino and in fact kuuzeni the ultimate price imene italipire ponse pati CAPM because ndamuuzanso MP wina wa minister wina wake mu office mwake ndamuuza kuti APM does not need DPP inu anyamata inu amene muli mu cabinet nda amene you need DPP more than anyone so the worry should not be kodi anyamata wa cabinet are you sure ma cabinet means na you have run out of ideas simungakhale pansi kunena kuti ubale upange ubale usikuoneka andifa ndikuuzeni zimene mukambirana nazo zandale mungonamizana koma kuipa kwa ubale uku it is working to the advantage of Dr. Jane Asa pano Dr. Jane Asa is becoming another big thing in Malawi you are only making Chabwino anamiwa tikanalipa nkhani yomwe tinachitika mwayi pano pa Luntha Television tinacheza ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Asa program yake yomwe ya Luntha Exclusive ndipo ndikukhulupirira kuti amalawi ankadikirira yankho titafunsa funso la ubale wawo pakati pa iwowo ndi mtsogoleri wa dziko lino koma anayankha momveka bwino kunena kuti amalawi eni ake akuona apange jaji mukuona mwano anavomera kapena anakana komanso mwina tinganene kuti chani mwanena nokha kuti analipo mpano munali ndi mwayi ona kuti mwafuse kuti avumene kuti akane koma ngati iwo anapangira she was just smart because amachitenga zimwe machibwe ndani nakati kuti unali ukwati umene unalembesedwa ku electoral commission sikuti anangolembesa nkhoso anaperekanso chinchato kumakhala nomination fee kumene kunalipidwa ndalama kumene kucha anakaunikidwa azunazungulira anapanga kampeni kena kandi kuzapambana ndikukalumbira maona now amalawi akuona ifa anthu ajanapita ngati set sikuti amanamaya koma ineyo ndanena pano kuti ndauza a DPP those people that matter especially the very few people amene amaziona kuti they are very important kwambiri ku DPP kula anthu enake somebody 5 they think kuti they own that party
They DPP Kamalamula, they think they own this country, and they think they got a license to silence anyone, and they think they got a license even to kill. Ama gwisa nchito antu kagulugena kama kala kuzaleka kuja, ama katenga antu amdende, ndi kupita mwaka na mizira muntu kata akuba. That's how they do it. Now, chifacho kuti antu haya ngani nthawi ya Itali, they think kuti they can hold this country at ransom. They think kuti this is their garden. And pano panso amasuka. Ayiwala kuti 5 years timathawa limozi. Ndi iwo to antu amene amaziona and 5 awawa akutipipiwa. Amene amaziona kukhala ufunikira kwambiri. Timazemba limozi nda MCP. Lowa uko. Lero ali busy apanga hack mafoni athu. Koma chimene tapanga ife tapanga hack their brains. We know their movements. Timazota lero organiza chakuti apanga chakuta kumana ndi wakuti. So iwo akulimbana ndi mafoni athu if tikulimbana ndi their brain, their software. They will not get away with it. So ndawuza anthu amene kuti zimene amayankhula Dr. Jinasa, she was smart. In short, sanafune kunena kuti akundipangira campaign. Kuloko all these zimene zikuchitika zija. The ultimate beneficiary is Dr. Jinasa. Akwapangira campaign poyera. Tifanira kuti ngati izizi sasintha izizi in the next 2 months. The next president of this country is Dr. Jinasa. Wapanga zimene ndani anyamata TPP. Their own making. They are refusing to learn from the previous mistakes. The mistakes they did from 2014 to 2019, and now they are refusing to learn from mistakes that have been committed from 2020 to 2025. Amene alipanga chakwera. Ichabwino munazafotokozapo so kunena kuti mukudikira mayankho kumafunso awiri amene mwafunsa Saidi kuti kodi lamulo lake ndiliti. Anayankha kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino ali ndi mphamvu osankha munthu amene akwenera kuti akamutumikire. Ntachezanso ndi Dr. Jinasa pompano nditawafunsa za ubale wawo, ananena kuti ine ntchito zomwe akumandituma mtsogoleri wa dziko ndikumakagwira. Ngati aganiza kuti yayi amayiwa tatume olekeza apa kapena achotsere ntchito iyi, ndiye kuti ndimene aganizira ngati Professor Arthur Peter Mutharika. Ananenanso kuti iwo ndi mmodzi wotsatira malamulo, ndipo mtsogoleri wa dziko lino tinachitika mwayi kutinso ndi mmodzi wotsatira malamulo. Ananenanso kuti ndi mphamvu ya mtsogoleri wa dziko kusankha munthu onena kuti akamutumikira akakhala kuti iyeyo palibe. Zimene sizikuyankha mafunso anu aja. Ku Malawi anthu mukapasa mphamvu amasiya kuganiza kugwiritsa ntchito mitu, the brain. They use their berries. Ifa focus yawo ili pa ndalama kuba. So taona kuti asukula ndalewa akakhala pafupi ndi ndalama mitu yawo sigwira. Mitu yawo imamba kugwira akakhala kunja kwa boma. Ndifaka kama yankha ngati izi. Ifa zimene zonena kuti president ali ndi mphamvu ayiwala kuti mphamvu zinachokera kuti. Mphamvu zimene akunena Saidi kuti president ali nazo zinachokera kwanda. Zinachokera tu kwa Malawi. Zijenda songaniza pa 16 panja mphamvu zake ndi zimenezo. So ayiwala kunena kuti even the president is delegated. President ukienda utumidwa amutuma ndana Malawi. Malawi 3 million aja. Ana vote aja 50 chakuti percent ija anaipeza ipe mwija. Sikutachokera kwa yeye uria. Saidi wo vote yao ndi mozi. Who else? Tawerenga mu cabinet mu anthu angati. Ali ese vote yake mozi sika napanga 3 million. Now ayiwala akumayankhula mosimbwa, akumayankhula motumbwa. Kuma ndani nakali kuti this is why Dr. Jinasa was smart. Fa ipi mungatani mphamvu zachokera kuti. Zachokera kwa Malawi ana vote aja. So awawa angolezera because of drama zimene aba pakati apa zazunguza munthu. This I'm saying kuti awawa drama aja kumaja movutikira. And ndinene pano kuti lifestyle audit ija, this is the way to go. Cabinet yoseje timaliza. Panopa tithokozeswa Malawi information ikubwera. Uyu wapangaza kuti upangaza kuti amene safuna kuti zake zibwere pambala mbanda atule pansi udindo. Apo hayi azipanga zofuna za Malawi. Mulitu minister ene amene can tell you kuti kuli minister, for example the minister of justice. Ni munthu samatekeseka. Because it's clean. Samatekeseka. Mulanthu mene mjanthu integrity mu cabinet muja. Kuma anthu ipa they denting the image of the whole government cabinet. They're even threatening the legacy of the appointing authority. So kuyankhula kwake ndi kumene kuyankhula kumosefukira kwa iwala Malawi. Kunali tu anthu amayankhula zomwezi. Acha kwera nkanera sinchoka pano lero ali kuti. Chabwino ndikana ndipankani ya lifestyle audit. Kodi imene ili basi? Imene ilipo. Budget nayi panga launch pa 20 February 2025. Mu April tinaitana anduna azachuma nthawi olemekezeka Simplicity Chichola. Tinaitanaso a local government minister. He was a very powerful minister. Ndinene pano. Adichali chimwendo bandesana munthu amasiwera. Koma nthawi yomweyo ali pa peak ali minister. Panonso ndi mlembi wankulu wa chipani tinamuyitana kuti ukaneneza chuma zako. Anasankha usabwera koma tinatero. So lero longa tikupanga is just a continuation. Ndifakita aitana chipungu. Andi pamwe ndauza Malawi. Ntatu mizina makalata yanayankha. Anena kuti atiyankha. Anduna. Yes.
He is in public office, he understands. Ali in public office. Akanene kuti munamanga hotelo iyi poyamba inali lodge kuli 28 apartments ndi pano pamwayamba kumanga building akwati kuti mati upstairs kaya inu mati chani kuti zikulingana ndi undunawo komanso munanena kuti kunduna kwani kuli Katangale komanso anthu akudandaula kwambiri kuti ndiye anena kuti atiyankha ndiye tisonkesera zonse pamodzi zimene tiyankhezo ndife tizabwera pambalambanda afotokoze kuntundu wa Malawi. If we want to develop this country we have to get things there is a very interesting uje nina pangidwa ngoti anthu sana ikoke anduna za maphunziro vanadabwa kunena kuti ndifa chani sukulu kapena project opthandizidwa ndi madonors ndalama zake zimakhala very ma project onse amene amapita misonkho ya Malawi kuchokera budget amakhala odula amachakugwirizana anthu amakapangana. So we are exerting a lot of pressure. Corruption is exerting a lot of pressure on national budget. Muona kuti if we manage to fight corruption mwina we can reduce budget yathu by half. See around 10-11 trillion. Mpeza kuti pafupi pa 7 trillion imapita m'matumba mwa anthu. This is why today lero kuti ndikufunse kuti fertilizer usika mtengo wothandiza ndani. We find kuti the answer is no. Timatenga ndalama kukagula fertilizer kapereka kena kamumva kuti akuluakulu tiliso ndi njala tikaguliso chimanga tapasa anthu ena nkuti ndifa chani tikumangobwereza zinthu zomwezo mwayembekeza tizati yosiyana nthawi yakwana ona kuti tizifunsana mafunso olimba apapa pankhani ya lifestyle audit. That's the way to go. Ku South Africa fund kuja you can't wake up one morning and go ukagule nyumba cash, no way. Koma lero anthu akugula 580 million kuzomba ukagula nyumba, 800 million ukagula galimoto. They think kuti anthu sitikuziwa panopa whatever you're doing anthu akumapanga akumasunga. Malawi achenjera kwambiri, Amalawi avutika nthawi yaitali chovu awa kwambiri chonena kuti misonkho imukutifinya ndalama mukutibera ndiye sukulu za ukachenjede ndikukweza fees chimene akupanga mwaziwa afuna kuti ana anthu osauka asaphunzire akamachokapo pampandopo akhalepo ndiwo because maphunziro chinthu chokacho chimene mapangisa kuti mwina at least tichoke mu umphawi tibwere kuzafika kamoyo kenaka. So we fight and this time around fund kuti we fight zikafika pena pake tibwere ka John style ngoti John ajakulakwa bathamangisa anthu akudanzawo ifeyo tizipanga gulu lija lero tiye tipite ku hotelo yakuti paja kuti ndalama zathu kufatika tenge uyu chipani chake chili kunja kwa boma analibe magalimoto lero wagula magalimoto 7 apa mwamba magalimoto ndi atu 10 tikatengeko we'll get to that. Yes, chifukwa dzikoli amene akuli unongati anthu ochepa ndi mistakes pano yainu ndine tasanduka sono ma passengers tidikira miwa tidikira kalindo tidikira maiko kwa yasa tidikira side tidikira HRTC. No, let's wake up, let's defend this country for the sake of anatu titeteze dzikoli. We should fight corruption. If you cannot fight corruption is going to kill this country. Chabuno anamiwa ngati mmodzi womenyera ufulu wa Malawi mdziko muno inu mukamachita misonkhano yanu komanso mwina kuchita maphokoso osati matukuma maphokoso ndine mmodzi amene ndimatsatira bwino lomwe mukakhala ifeso mukakhala muli ndi misonkhano yanu ya tolankhani timapanga live pano palunta nkoyenera kuti kumatsatira kuti zimakwankhula na miwazi anthu akuzilandira bwanji. Ambiri anayika chikhulupiriro kwa inu kunena kuti mwina mabungwe ena nthawi ya MCP ndimene anakhala chete pano akutuluka akukhulupirira bwanji Malawi kupita chitsogolo kuti sidedi iwathandizadi corruption yomwe inu ndine tukukamba pano tichose mtima unena kuti mavuto watanda nawo munthu umodzi. Mavuto ali pano
tonse ngati dziko litu kuke titukule tonse tizipangana support amalawi tikumsanduka mtima ujotu akuti menyera ufulu ife tizinkusogolera muzibwera Malawi anza been so passive akatisira toka zimene abange akoza kuti pangere minute lero who is going to take over now tiendele mozi because corruption imapanga fight back and violent for that matter kungochoka zulu usafika lero pa Facebook ma text akubwera akuganiza ngati kuti akaanza kundiopyeza ndifake ndanena kuti zimene zinachitika zakuchikangawa zicha kakhale komaliza kuti anthu andale anthu oziwika bwino kungomwalira mosaoneka bwino zikachitika zimene zija mali utikeseka ikumochali tizifusana kai bwino mali usana yike famu ziko muno musanduka chibwana ndana kuli anthu amasunga anthu kunzaleka kuja kula anthu ena matulusa anthu mu prison mukangoombera muzibwera ku prison kuja zikuchitika mziko muno chibwana you see so chibwana chimene chitu sai time chite ndipo ndanena nazo ndifana ndibwereze pano kuti olonta kuti ndapunthwa apo anthu ake ndomwe andachulawo asapite sukwina ubuni wake timaziwa nyumba zawo even kwa amaya awo timakuziwa kumakumwa timakuziwa maboma awo timadziwa ichi chibwana chonena kuti mwazu amalawa kuzunzika chifukwa cha inu chifukwa cha uve wanu anthu akukuzuzulwanu ndiye kuzuzulwana nyazikhala ngati iso olakwa ayi olakwa ndinu amene munachoka kupita mwakatenga ndalama za Malawi kumazisokoneza so Malawi as long as I'm alive ngani yanga ndiona kuti I want Malawi to have a vibrant democracy and a ticking economy, irrespective who the president is. Katifuna kulibidi tifale peleke business musamani kuti kuda mwana kama chokera kuti kuda akaza wajanga kuti kuda namiwa machokera kuti zimene zozithe tikamafuna kulemba nthu ntchito tizina kuti tifuna muntu wa PhD kapena masters tisamane kuti amene ndi wathu kamene si wathu nonsense aliyese Malawi ndi wathu ndale tizipanga tikangosankha muja tizisiya ndale we should let amene musankha uja ayambe kulamulira koma ala kuti tiyende bwinonso anthu asalemere 1 second no and it's strange African Development Bank unena kuti Malawi tikuvutika tili pa number 4 kusaukisisa kwambiri ndio kapezi kuti ati nduna zikumanga mahotela nduna 1 week wakula magana moto 7 uyu waku Minister of Justice wina wache chibwezi chake pa Jerato hapa akumaima pansika mwaka pereka ma 5000 no economy yake yomwe anthu akukanika kupita kusukulu economy yake yomwe anthu kuyenda pansi no dziko lino tiziyenda mati sources amene dziko muno ngokwanira tonse koma timasogoza anthu akuba ndi anthu akuba aje timaombera mmanja
ndimanena ine kuti Amalawi mmapereka ulemu kwa anthu osaneneka ulemu tentisinthe aliyense amene akupanga zonda zokayikisa sakubwera zafotokoza chuma zake amene sakuyenera kuti akhale mu office amene sakuyenera ulemu wanu zomangoti bigezi ayi tisiye kuombera manja anthu akuba zimene akupanga anthu awa akuti pangokhala akapolo amwenye because all these things zimene zikuchitika zima beneficiary ndi amwenye ifika mangu tiyangana amwenye savota tikamavota mwenye mangu tiyangana chonchi kuti ata vota nitavota akatere mpeza kuti aliyense mukabita mlangantere kuti mwenye uyu minister wao ndi uyu mwenye uyu anatenga uyu wa bodi yakuti anthu ake ndi awa andi alibe manyazi amapanga zimopanga manyazi nthawi yakwana kuti anthu azizilemekeza UN azilemekeza katundu wa boma amene akuna kuti sangathe kukhala pa mpando osaba amene mpando wa boma azukana Michabwino ndiye mwayankhula kwa nthawi yayitali kunena nkhani ya katangale mdziko muno posachedwa paso taningale mnapangisa msonkhano watu nkhani kuyankhulaso komanso kudzudzula mukuona kuti adindo akulandira uthenga wanu kuyambira nthawi imene mwina DPP nalowa mboma munayamba kuyankhula pali kusintha kuna kuli konse komwe kwachitika pakatipa. That's where we miss it. Pamene timasokonekera pamene mudziwe kunena kuti zimene timadandaulazi anthu amazipanga dala amapindulapo. So every 40 system they are beneficiaries. Ndi anthu amene amapanga benefit from that system samayona kuti yolakwika. System imoneka yolakwika mukakhala kuti muli kunja. Ndali nakale pa chisanzo chabwino kuti mutali muyangane style yotenga anthu awa sakumangana. Safuna kuti ndalama zijabweze. Iwo sakuba afuna zikhululukirana. So anamizana kuti panopa MCP inaba takuti kutetezani TPP kuba muzatiteteze kenaka MCP so zabwere tichedwa. Nani nakuti the worst mistake we made in this country is to entertain Chakwera to mess around for 5 years. Sizachitika zimenezo. Mark my word. This will find out akanganya awa titengana ndi to head on. Mpaka na they should deliver for the good of this country, for the good of you all they are now also because they are so selfish. Angopanga zayo. They don't care kuti anawo azasiya pati. Akuganiza katula kabazi nthu akamangazo zikhala zawo. No. It will come a time. It will come a country in this country. It will come a time in this country tizamba kulondoloza. Tatifotokozere how did you reach here? Akakanika kufotokoza pali tutemwicha unexplained wealth. Unazipeza zinthu ukufotokoza unazipeza bwanji zimenezo zibwerere kuboma. Zizabwerera kuli nyumba zamangidwa zakhala ma hospital ma university. Manyumba ina zapanga zipatala. Nzikula kolomwe. Ndrama zina zimene mu account zazitenga kuzibwezeresa mu public place. Zizabwerera kwa Amalawi. So Amalawi tentilimbike koma tisagone kwambiri. Ndithokoze anthu ajana choka kukhatata akusakakasasira anapanga zoyenda wapansi mwana osalira mafera kunsana ndimalandira mafona mbiri bwera kuno tanize mutitanize siningakhale vere kuona tentezuke. Democracy requires that the citizens should be vigilant. Ma citizens asongokhala muzizira kuti atikatuyankhulira namiwa ayi akayankhula nanga namiwa akasiya kuyankhula nanga namiwa akakhala kuti amalira nanga akakhala kuti anamiwa aganiza kuti ndizipita kunja. No tisakhale dziko longoyang'anira zinthu zoyipa. Tikamayang'anira zoyipa timakhala kuti tikuthandizira zoyipazo. Do the right to shame the devil. Muziko munomu taombera manja Satana nthawi yayitali koma nthawi yawo yatha fa ndi anthu owerengeka titokwawerenga ndi zimene amapanga kuchoni kuja mamoti tizipanga kwa alendo ife tiyapanga awa anthu akuti zunzawo. Chabwino pamene tikupita ku malechereche mutapatsidwa mwayi anamiwa olangizapo mwina adindo athu amene atizungulira kapena amene akuti tsogolera paka dali pano mwina malangizo atatu angakhale otani ayang'ane zimene amapanga Chakwera ndi result yake. Malangizo anga sapita patalia sakhalanso atatu iso limodzi muyang'ane zimene amapanga Chakwera ndi lero Chakwera likuti basi. Chabwino iya takuthokozani chifukwa chotenga mbali kubwera kuno kuti ticheze mu program imene ya Luntha Exclusive kapena paliso ena ma omaliza palibe chuma omaliza mwina ndingoyankhula ndi Amalawi chize pano chatonse tisamalekerere zinthu kulibe ndalama ya boma ndalama ndiye inu ndi ine akaba ndalamazo tizayafusa akamapanga makani tiapangise manyazi akapita kupanga makani John Style tipite tikatenge zinthu zathu. Zikomo kwambiri tikaterenso ndikuti tafika kumapeto pa program yathu ya lero ya Luntha Exclusive ndakubweretserani mmodzi mwa amenyera ufulu Amalawi mdziko muno komanso mkulu wa bungwe lija la SIDED amene wandi a Sylvester Namiwa ayankhulapo komanso kutsindika momveka bwino kuti dzikoli ndi la Malawi osasiyira munthu mmodzi awiri kapena atatu kuti atimenyere ufulu koma zidze pano nzatonse tikagona ndikuti Malawi sakhala okomera mwina aliyense. Ndithokoze nonse amene mwakwanitsa kuonera programu ilero. Ine ndi Bridget Mwanoka mukhale ndi tsiku
Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.